Belai belai hambai chini media person no. Chwng tini press meet khaina thangwi tongo. Chini press meet o oro phai manjak phaijak chini block ni secretary chini borom gwnang Ramendra Debbarma, tei chini Asrambari block committee ni chini member borom gwnang Rajesh Debbarma, tei chini o Purbo Basaibari ADC village ni vice chairman chini borom gwnang Phanindra Debbarma, tei chini oro youth ni leaders, tei chini tei khoroksa oro tongo. Chwng tini press meet khainani thangmani hwnkhe je thangnai Goria o je onek sal kolok romwi satungmani pore, jebabe watwi wakha sara Tripura rajyo o watwi kothor tei nokbar, ah jagao bibinno area o bibinno jagao joto jagano khoti wngkha. Amo haino chini Asrambari constituency tei Basaibari sub zonal under o chini oro kaisa bisio belai oro chini nok huk baikha, chini Purbo Basaibari ADC village, chini Purbo Behelabari, Behelabari, Bidyabil hai jaga rogo belai babe proitek family no besirbak no kothoro no nukhung pakha tei nokbaro nok rok bai baikha. Aborokno chwng khwnaui no chini MLA sahab, chini leader of opposition, chini borom gwnang sir Animesh Debbarma ni dagima bai bo chwngno jeba instruction rikha, chwng amo hai kheno chini proitek jagao proitek leaders no chwng sahorkha je chini jan jani under ni tohsildar no nihinoya khwnwi, verification khaya khwnwi chini application process ni bisingtwi disaster management ni je fund, o fund no chwng chini lukurokni yago manrinani bagwi chwng joto jagano chaitogwi chini joto application process wngwi chwng joto ready wngkha. Obono chini Tipra Mothani chini naharmung, chini Tipra Mothani samung, ar chwng omo sudu nokbar watwi tei kothor klai khwnwi chini lukurokni biyal, lukurokni jwngjal jorao simi chwng bwchaya. Chwng sara chini Tipra Motha je somoi achaikha, je sara Tripura rajyo o chini joto amchaini joto chini Tipra Motha rokno chini lukurokni chukya ba biyal jorao chwng bibinno bhabe chini Maharaj ni dagimani bisingtwi chwng chubai phai tongo. Tei chwng amo hai kheno tini chubai thang tongo. Ani obono koimung tongnai tabuksak jora tabukbo chini Asrambari constituency tei sara Tripura rajyo jun jaga tabukbo amo hai nok rok khotigrosto wngjak chini lukurok. Norokno bani koimung tongnai, norok jan jani tohsilo, norok tohsil no inquiry khaimani bisingtwi, norok SDM no kaisa application ridi, application rimani bisingtwi state government ni kaisa fund tongo, disaster management ni, chwng o management ni fund ni bisingtwi chini lukurokno chwng chubachu yapharwi mano. Ar chwng khwnakha tei kaisa kok je chini Asrambari constituency o khwnao chini Krishnapur ni chini bidayok, chini tribal welfare ni minister, chini borom gwnang Bikash Debbarma, tei Julaibari ni chini montri, chini borom gwnang Shukla Charan Noatia soho teibo kwbangma leaders rok chini Asrambari constituency o visit khainai hwnwi khwnao. Ar borok tamoni bagwi visit khainai phaina nangkha khe borok norok nukkhuna je thanai chini Bidhan Sabha chini je assembly je chini Bidhan Sabha je chini kaisa lorai tongmani je chini kaisa bises assembly ni election. A election o Tipra Motha prai 18,000 ni bisi kwplai khaya khwnwi chini opposition leader chini borom gwnang Sir Animesh Debbarma no chwng chini oroni lukurok kwplai khai rohorkha. Kwplai khai rohormani bisingtwi no borok chini opposition ni leaders chini borom gwnang Sir Animesh Debbarma no ar borok kirijakmani bisingtwi no borok bo tini oro visit khainani ma phaikha hai se. Ar ang chini BJP khainai takhuk bukhuk no bo koinai ba sara Tripura rajyo o jara BJP IPFT khai tongnai ani koimung tongnai chini lukurokno norok bo BJP khai kintu norok government thimi kichu manglak hai se. Tamoni bagwi himani ba tini oro Tipra Motha totally strong 18,000 ni bisi vote manjak. Borok borokni nijini kendro no borok bad riwi si tini chini Asrambari constituency ni lukurok je bai biyalo klai tongmani jorao chini biyalo klai tongma jorao chini MLA chini opposition leader already chini instruction rimani bisingtwi chwng already process khai lukurokni ganao chwng bwchajak. Phiyaba borok borokni kendro bongni jani jani elaka o omo haino sara Tripura rajyo watwi phai bongni area bo kintu ati haino khoi khotigrosto wngjak, kebni ba nok baijak, kebni ba nini nokbar kwlai nok rok baijak. Hinkhe chini oro Tipra Motha strong wngmano nugwi kirijagwi si borok khwna visit khaimani bisingtwi chini lukurokno borok naina phai tongo. Ani koimung tongnai obono sara Tripura rajyoni joto constituency ni chini lukurokno norokbo jan jani area o teibo Tipra Motha strong khaidi. Ar Tipra Motha strong khaikha hwnkhe si government ni thani chwng ekta kichu mannai. Ar Tipra Motha strong khaiya hwnkhe borokni BJP IPFT junjak kwplai wngjak, bongni area se borok thang visit khlaiya hai se. Ani abono koimung tongnai sara Tripura rajyoni joto lukurokno norok jani jani area o chini Tiprasani manthai sokthai, chini Tiprasani biyalni gana o bwchanani bagwi norok joto Tipra Mothano strong khaidi, ar chini Tipra Motha strong wngmani bisingtwino chwng joto Tiprasarokni gana o bwchai chwng chini Tiprasarokno phiyok mano. Jotono hambai.